Kas sa abistad ka või? Ma hakkab abistama. Mul võib olla tekstis probleem, et nüüd see nii kõrgel. Kõige madalam auto oli E28 punast värvi ja Martin. Esimese õtsa kinnitus maapinnas 25 mm. Ma mainin seda, et see õtsa kinnitus, kui ta oli 25 mm, siis ta oli peale kulumist. See oli juba siuke, ta ennem oli ümmargune, aga nüüd on sirge juba. Teisel kohal oli Eesa oma haininaga. Soovin õnne. 25 mm samas kohas. Ja kolmas koht oli meil, kui ma nüüd valesti ei vaata, siis Ruve oma Corradoga, kellel on sillad alamaast 40 mm. Järgmine üritus, Limbo. Ja Limbo kunni auhinna võitis meil Sass oma E36-ga. Soovin õnne. Palun. Vaieldamatult oli rahva lemmik 17 häälega Kaspar oma Renaultiga. Ralliauto nagu tõttes selle kohta. Teise koha sai meil Ruve 8 häälega ja kolmandaks jäi Rauno 5 häälega. Palju õnne! Ma tänan. Järgmiseks parim stretch. Tüüke tihe rebimine käis ja lõpuks võitis Rauno oma E46-ga. Ja mainiks veel ära ka Lofa auto, et see oli väga raskel otsustada, aga Rauno võitis
tänu sellele, et tal on fitment parem natukene. Sul oleks tahad mängse vähem. Palju õnne! Ja viimaseks eri auhind. Ja tükk aega mõtlesime, kellele ja mille eest sulle anname. See oli kõige raskem otsus tänasel päeval. Arutasime ja mõtlesime, et mis saab. Ja kellele me anname selle siis? Selle anname Aigile. Õrnema sugupoole esindamise eest. Ja plus jääb jaasse peres. Kus enne? Palju õnne! Mida aadud teile? 36. Väga hea. Tauki-tauki! Ta on elevil. Ta on staariga rääkis. Tere! Tauki-tauki! Tauki-tau! Toimub! Olen ilus! Vaata, Küll kell on juba saanud märkamatult 8. Küll on palju, jah. Aga nii ilust päev on olnud, et võtaks ainult tõraka purksi ja oleks väga hea. Ma tahan 2. Kuule, ma ei lähe. Proovime. Ma tulen välja ja ma vaatan mingi kõrvur pidi, see tõige läheb. Udunenud. Tegelikult ka, ma ei lähe. Oota, mine kõrv, proovi korraks. Ma mõpun välja. Ma ei tegelikult ka ei lähe, mine ütleme. See.